Mina ei ole olnud, ei ole ega saa kunagi olema sirgjooneline kuivik. Reaalklassid on sügavast nõukogude ajast olnud meie kooli au ja uhkus. Et toonastel üleliidulistel Nõukogude Liidus, siis üleliidulistel aineolümpiaadidel tunti võib-olla reaal- ja loodusainete ringkondades Eestit just läbi toonase esimese keskkooli. Ja sellised legendaarsed õpetajad, näiteks nagu Vilma Kukrus, ja no see ütleb ikka vilistlastele, paneb südame kõvasti põksuma. Nii et reaal- ja loodusained on olnud meie kooli traditsioonilised tugevad ained juba läbi paljud aastakümnete. 1961. aastal moodustati koolis 9. klass, kus hakati süvendatult õpetama matemaatikat. 1976. aastal muudeti matemaatika eriklassid, mida oli kaks paralleeli matemaatika-füüsika eriklassideks. See oli tegelikult loodus- ja reaalainete õpetajate ühine otsus, et ainekavad tehti nõnda ringi, et loodusaineid oleks ka võrdselt või oleks need ka integreeritud sinna õppekava. Nii et nii-öelda see matemaatika-füüsika klass jah, tõepoolest muutus siis reaal- ja loodussuunaga klassiks. Õpilaste koolide Gustav Adolfi gümnaasiumis on saanud alguse väga erinevalt. Tallinna esimene keskkool oli ta siis, jah. Sinna ma läksin selle pärast, et mind kutsuti. Kutsuti peale seda, kui ma olin 8. klassis võitnud piirkonna, et oleks rajooni olümpiaadi. Igatahes selle oma piirkonna käisime Tartus siis lõppvoorus, füüsika, matemaatika, keemia oli toona kõik koos. Ja siis olid kaasas põhiliselt Gustav Adolfi õpetajad. Ja nemad tegid mulle selgeks, et need ei ole mingid muud varianti, et ma pean igal juhul minema sinna edasi õppima gümnaasiumisse. Ja noh, ma lasin nas pehmeks rääkida. See oli Vilma Kukrus oli, kes nagu kõige suuremat agitatsioonilööd tegi. Gümnaasiumi sisseastumiskatsed läksid väga hästi. Ja siis, kui meil oli vestlus, siis vestlusel oli minu klassijuhataja Vilma Kukrus ja tema ütles rõõmuga, et oi, enda kooli tublisid lapsi, me tahame alati õppima. Füüsikat pidi kõige rohkem õppima. Alguses ma eriti ei armastanud seda füüsikat nimega, aga 12. klassis siis, kui hakkas see süstemaatilisus nagu selgeks saama ja see aru saa, siis tegelikult ma olin väga õnnelik, et ma olin pidanud kõik need aastad õppima füüsikat korralikult. Ja ma arvan, et seda õppivad kõik, kes reaalklassi lõpetavad, et see füüsika suur osakaal tegelikult on väga hea. Meil oli niimoodi 6 või 7 tundi füüsikat oli nädalas. Käisime kord nädalas programmeerimist õpetamas ja alguses oli meil Jaak Loonde, kes oli väga värvikas kuju. Jaak Loonde, kes oli füüsika-matemaatika eriklasside matemaatika õpetaja, lavastas matemaatika-füüsika eriklassi vastu võetud õpilaste oinepidusid. Tema tunnid olid tegelikult antiikteatri etenduste sarnased lavastused ja ta pürgis nende lavastustega alati vaatajates õpilastes tõelise katarsise tekitamise poole. Tihti mängis tema tunnis kontrolltöö ajal plaadilt klassikaline muusika, Beethoven, Bach, Mozart. Loonde ütles sellistel puhkudel, et muusika ja matemaatika on kaks eri vormi, ühele ja samale sisule. Lisaks matemaatikale huvitas ta küberneetikast ning tegeles programmeerimisega. Loondel oli mingisugune programmeerimisring ühes teises koolis, ma ei tea, kas kolmandas, kas mingis teises koolis ja... Ja aga kui ma nüüd mõtlen seda, et mingid arvutitest, siis meil ikka olid arvutid ka ja meil oli üks arvuti, oli nii suur arvuti, mis mahtus sinna raamat võimla majja, oli peaaegu terve tuba oli täis. Ja selle kohta siis pärast siis kirjutati, et noh, et vanaema nagu prügikasti, kui nüüd tulid need uued arvutid pärast. Lisaks Jaak Loondele oli kaagis mitmeid teisi legendaarseid õpetajaid. Heli Marletiga mulle meenub tegelikult üks seik. Meil oli kevadeti nõnda nimetatud reaalainete laager. Tegelikult see tähendas mõnda päeva, kus me olime koolis ja hommikust õhtuni lahendasime matte ja füüsika ülesandeid. Ühel noormehel sai ühel päeval kõrini. Me olime seal võimla majas ja ta oli juba matemaatika ülesandeid nii suurel hulgal endasse saanud, et otsustas, et ta tahab midagi teha, et näidata, et talle aitab. Ja siis keset seda ülesannete lahendamisprotsessi tõusis ta püsti. Ütles, et ma enam ei jõua. Ja siis ta läks, see oli selline rõdu, see kus oli rootsi keele klass, tegi selle lahti ja nagu hüppas aknast, talle tegelikult hüppas sinna rõdule. Ja siis, kuidas õpetaja teda vaatas tagant järgi, et see oli
see on, võt, see on mulle jäänud siia maani meelde. Erna Paju kohta nagu väideti, et tema on kõige parem füüsikaülesande lahendaja Eestis õpetajate hulgas ja kindlasti ma arvan, et see on täiesti õigustatud väide. Oli niimoodi, et siis need paremad õpilased, kes olümpiaadil käisid, et nemad olid enam-vähem vabastud tunnitööst ja Ernal oli väga hea ülesannete kataloog, tal oli niisugune perfokaardid. Vastavalt näol andis sealt neid ülesandeid ja tal olid ka seal kohe kõrval teised kaardid, kus olid lahendused peal, nii et kui siis keegi sai valmis nendest, siis ta nendis teise kaardi, siis tuli endal kontrollida, et kas oli õige või olnud. Ja no, kui midagi ei lappinud, siis võis tema ka rääkida pärast, siis ta seletas ja aitas. Ilma kokrusest oli niimoodi, et esimene mälestus, kuna ma hiljem tulin, siin läksin sinna kooli, seal kuskil novembrist läksin sinna kooli, siis oli niimoodi, et tuli ukses sisse, mul on selge sõnaga, seal õpetub oli hoopis teise koha peal. Tuli Vilma Kukrus sisse, tal oli üks mingisugune musta valgega nagu maleruudu moodi jak seljas ja tuli ja siis saime tuttavaks. Ja siis oli mul tunne, ma küsisin, et mitu aastat te siin koolis olete olnud, sest mul oli tunne, et ta on täiesti, noh, nagu öeldakse, juba vanakala. Aga tuli välja, et ka tema oli tulnud sellel aastal. Vilma Kukrusest on hästi palju meeldevaid mälestusi. Alguses kõik kartsid teda ja paaniliselt kardeti tema töid, sellepärast, et nad olid sellised suured ja mahukad, aga siis ta hakkas seda ära kasutama. Ta hakkas meid hirmutama. Ütles tunni alguses, võtke õpikud lahti, 10 minuti pärast tuleb töö. Siis kõik paaniliselt süvenesid sellesse teemasse ja siis alguses me ei teanud, et ta võib teha sellist julma nalja ja siis tegelikult ütles, et ei, täna me tööd ei tee, lähme hoopis teemaga edasi. Mis mul meeles on Vilma ajast, et me siis tegime laagreid. Kevadel oli meil ette nähtud matemaatika nende füüsikaklassidele, oli ette nähtud mingi praktika. Siis kõige toredamad praktikad on meeles muidugi sellest ajast, kui me tegime neid kloogal. Reaal- ja loodussuunal on mitmeid aastate pikkuseid traditsioone. Nendest kõige legendaarsemaks võib pidada oina traditsiooni. Mis siis oina õhtutel tehti? Oina on vanne anti. Jaak Loonde oli seal mungarüüs, siis tal olid jüngrid seal kõrval. Kuna minu nimi on Oliver Liiv, siis mina olin nagu O.Liiv, Oliiv, siis ma sain iga hommik oliive süüa. Pärast ma ei tahtnud 2 aastat oliive süüa, täna ma juba saan neid pitsa peal süüa. Meil ei olnudki oina nädalat, meil oli oina õhtu. Ja oina õhtu tegelikult sarnanes üsna sellele, nagu ta tänapäeval on. Anti mütsid kätte, jalutasime pidulikult ülevalt alla, siis ei olnud õues seda tseremooniat, oli all esimesel korusel aula ees. Ja esialgu oli nii, et teisi kedagi ei ristitud, olidki ainult B-klassid, keda ristiti. Ja siis oli see teistel oli natuke kadetunne ka. Kui meie hakkasime ristima, ja siis me tahtsime teha midagi teistmoodi ristimistavades. Sellel aastal otsustati, et ristitakse tegelikult kõiki neid klasse, et ei ole ainult oined ja siis tulidki kõik need rebased ja lambad. Lambad tegelikult lisandusid hiljem. Ja siis me mõtlesime pinginaabriga, et peaks tegema ühe laulu. Ja sellise laulu, mis oleks oinastele pühendatud. Ja siis me tegime selle oina hümni viimasel õhtul ja me proovisime leida neid sõnu kuidagi, et mis seda matemaatikat ja füüsikat seoks. Ja tegelikult on seda väga põnev vaadata, et teatud aastakäigud laulavad päris täpselt samade sõnadega seda laulu, et mis me omal ajal mõtlesime. Meie ümber on võimas füüsika, seda austama aina kummardan. Meile number 1 on füüsika, millest mõtlema õhtul unistan. Usinate B-klassi õpilaste eestvedamisel toimub traditsiooniliselt kevadpall. Kuidas palliks õpilased õppisid tantse ja siis alustasid siis selle vanaaegse siis padespaani. Kevadpall oli ka huvitav projekt ja tegelikult Vilma Kukrus ütles ükskord meile, et me oleme natukene imelik reaalklass, sellepärast, et meile meeldib hästi palju korraldada. Ja me tahtsime võimalikult palju üritusi koolis saada enda korraldada ja nii me saime kevadpalli korraldamise ka enda õlule. Ja tundub, et vist sellest ajast alates ongi see jäänud konstantselt B-klassidele. Et vanasti ta ei olnud ainult B-klasside rida, et ta nagu liikus ühest klassilt teisele. Aga kevadpalli oli korralda väga põnev, sellepärast, et seda raha kokku saada. Ja muretseda selle üle, et mis hetkel, kus, kes tuleb, kaua bänd mängib, ka palju sa bändile maksma pead, mis siis saab, kui bändi ei tule, eks ju, mis saab siis, kui on mingid ootamatused.
aga mulle tundub, et tänapäeval korraldatakse veidikene põhjalikumalt. Seda võimalused on ka läinud suuremaks. Aga enda kevadpõle ajal me kutsusime näiteks baleriini tantsima, kes samal ajal oli kooliõpilane ja tegelikult üsna sarnane. Aga õpilased ei olnud nii julged nagu tänapäeval. Tänapäeval julgetakse rohkem tantsida, siis oldi kinni selles, et kas mul on korrektsed tantsusammud. Aga enam see nii ei ole. Reaalklassides on alati olnud andekaid õpilasi, kes võtavad mõõtu mitmetel olümpiaadidel. Baltimaade vanimate koolide olümpiaad, rahvusvaheline olümpiaad, matemaatika, füüsika, keemia saab sellel aastal 30 aastat. Ja see on meie eelmise direktori, härra Ain Siimani algatus. Ta tegi ettepaneku lisaks spordikohtumistele, milline traditsioon on meil juba ligi 60 aastat, ka algatada kolme kooli vahel reaalajate olümpiaad. Siis kui mina koolis käisin, siis ei olnud Nord Plussi. Oli Riia, Vilnius, Tallinn. Ja olümpiaad toimuski Riia, Vilnius ja Tallinna kõige vanemate koolide vahel. Õpilasena oli see väga põnev. Õpetajana on ka seal praegu põnev käia. Et õpetajana on näha, kuidas teiste riikide õpetajad suhtlevad ja tegelikult see suhtlus on üsna samal tasemel nagu õpilaste vaheline. Ja ma arvan, et see on üks tore üritus, mis ma loodan, et jääb kauaks ajaks kestma. Reaalainete õppimine annab eluks vajalikud tööriistad. Ma arvan, et reaallooduseainete suund on väga oluline ja hea suund. Et kõik, kes võtavad ennast kokku ja hakkavad seal õppima, et neil on väga palju tulevikus võimalusi valida endale erinevaid elukutsed. Et ma ei pea hakkama füüsikuks, kui ma õpin rohkem füüsikat. See füüsika lihtsalt süstematiseerib minu teadmist. Gustav Adolfi gümnaasiumis saadud põhi on väga tugev. Et ülikooli asjades kindlasti oli mul pigem see tunne, et kuidagi jube lihtne oli võrreldes need Erki Soika füüsikatundidega, et kui Erki Soika füüsikatundideks ma pidin ikka 6-7 tundi öösel üleval olema ja siis hommikul kohe minema eksamit tegema, siis ülikoolis ma tunnistan, et alguses oli kõvasti lihtsam. Need, kes reaalsuunal õpetavad, me rääkisime siin informaatikast või programmeerimisest, kindlasti see on üks niisugune suund, kus on väga palju elukutsevaliku võimalusi hiljem füüsika samamoodi, et kes füüsika lõpetab ülikoolis, et tal on väga palju erinevaid valiku võimalusi, kui mida ta edasi tegema läheb. Et kas ta läheb kuskil teadusse või läheb ta kuskil mingis erasektorisse tegema, et on väga palju. Ma ühtegi töödud füüsikud nagu küll ei tea. Annab sulle mingisuguse keskendumisvõime, et kui sa võtad selle ülesande kätte, siis sa ikka hakkad selle kallal nagu nagistama. Uurid, nagu ma olen ikka öelnud, et matemaatika on teaduste kuninganna. Et ta on kõikidest üle ja kõik võivad teda ka materdada ja maha tallata. Ma saan oinaks, olen oinas ja jään oinaks.